Karai Kasang shaman chyeju jaw u ga. Kaning rai gaw, a loi shana de re, ma majaw nga yang, anhte mungkan ga de sa dat ai Kawa nhtoi rai nga ma li ai. Dai ni, tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, nang ngai mungkan ga ntsa de du wa ai gaw, hpa n chye. Karai Kasang gaw Adam hpe shawng hpan ai. Mungkan a kawa ngu na Adam hpe shawng hpan ai. Hpan na she, Adam a kata kaw na, Ewa hpe hpan ai. Dai ni mungkan masha ni pra sa wa na matu shawng nnan, npawt nhpang de gaw, Karai Kasang a shadang sha na sha. Dai hku rai yang, kanu ni gaw n hkrak ai ngu na tsun ai. Kanu hte kawa gaw garan n mai ai, langai sha re. Nan gaw dai lahkawng n re, langai sha re. Tindu di, dai na-u mahut kata dabu re, yang, kawa kaw na kanu hpe shawng. Dai ni, tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, dai ni, Adam n nga yang, Ewa pru wa na, Adam kata kaw na Ewa hpe shawng la ai. Dai ni mungkan masha ni, kawa ngu ai Adam n nga yang, anhte ndai de, nanhte anhte nga lu na lam hpa mu. Dai ni, kawa Adam nga majaw, dai ni anhte shinggyim masha ni pra sa lu ai re, ngu lam hpe mungga hta hkrak sha tsun da, n masu ai sha tsun da. Dai majaw gaw, dai ni gaw kawa ni nhtoi re ai, hkrak ai. Ndai zawn zawn e na, kawa ni a chyeju hpe dum ai, ngu ai gaw, n mana hkrak ai lam langai mi re, ngu na tsun mayu hku re. Dai majaw, dai ni sara lata da ai mungga, kawa ni a tsawra, kawa ni a tsawra. Ndai ga baw hpe anhte madat dat ni, shaloi gaw, 1 Yawhan daw kaba 4, matsat kaw na 10, ndai gaw nanhte hti yu yang chye na re. Tsawra ai myit n rawng ai wa gaw, Karai Kasang hpe chye chyang wu ai n rai, kaning rai nme law, Karai Kasang gaw tsawra ai myit rai nga ai. Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de shangun dat wu ai rai nna, anhte gaw shi a marang e ahkrung nga malit ga, nga ai rai nna, dai gaw anhte hta e Karai Kasang a tsawra ai myit dan pru ai lam rai nga ai. Anhte gaw Karai Kasang hpe tsawra nga ga ai n rai, shi hkum nan anhte hpe tsawra nga ai rai ai hte, tsawra ai hte anhte a yubak mara matu mara gawng malai hkungga tai u ga, shi a kasha hpe shangun dat ya ai lam gaw, tsawra ai lam madung rai nga ai. Dai ni de nanhte kawa ni nanhte kasha hpe grai tsawra na re. Nanhte kasha ni hpe kawa ni grai tsawra na re. Nanhte tsawra ai hta ngai grau hkoi ai, tsawra ai ma re, dai ni Karai Kasang gaw. Nye kawa gaw nye matu ga hkrak ai kawa re. Wa tsun ai ga hpe ngai ya du hkra galoi nga kraw da dum ai. Dai hpa baw de ta nga yang, ma e, nawku jawng bau ngoi jang, nawku jawng ni, ban shani nawku jawng bau ngoi jang, dai ngoi e nawku jawng de galoi masa u law, ma shaman chyeju lu na. Nye kawa tsun ai ga, nang kalang du hkawm wa pyi, ma e. Nawku jawng bau ngoi jang, dai ngoi ai nawku jawng de sa u law, nang hpe Karai Kasang shaman na. Ndai nang hpe ngai bai myit yu shaloi gaw, ya chyum jawng lu wa ai hpung hpra tai wa ai shaloi, Karai Kasang gaw na sanit ya ngu na hpe shaman chyeju jaw ai. Masha hpe lu la ai hkring sa ai laban shani hpe shaman chyeju jaw ai. Shaman chyeju jaw ai laban shani shaman, laban shani shaman chyeju hkam la mayu yang, laban shawng galoi mung sa ra ai. Myit lawm ai, n lawm ai hte n seng ai, laban shani shaman ai gaw, laban shawng nang sa jang, Karai Kasang a shaman chyeju hpa rai nga. Wa ga ai madat ai majaw, laban galoi n hprai sha ai sa, kani dagra, jen dat tim, n jen dat tim, laban shawng sa jang, shaman chyeju lu na re nga, mungga hta rawng ai majaw, dai mungga a shaman ai ya, akyu hkawm ai ap ai ga, kamsha nga ai da. Gara kaw mi du hkawm u da. Nawku jawng gau mai jang de de sa. Nye kawa tsun ai ga hpe dai ni hkra nga ai. Grai hkrat ai lam. Tsun dat ai lam hpe e, Chyum laika hta lam ai hpe rai ga, kawa tsun ai ga ngu, Chyum laika gaw tsun ai majaw dai ni anhte hpe akyu hkam sha nga ai. Dai ni ngai myit htum ai. Nye kawa dai ram hpa n chye, ndai mungga de hpan de chye, sara mung de chye, ga lam mung n chye. Rai timung, ndai mungga, oh, dai na hkra hkra rai na chye gaw n rai timung, a lam woi, jahpawt anwa ni devotion galaw, shana devotion galaw, ngai chye na, n chye na de hpan zen. Man man jahpawt rai jang, hkying si rai jang, chyu hkying si, shana rai jang, hkying si rai jang, chyu hkying si. Nye kawa, wa grai chye na nga. Rai tim, dai ni du hkra ahkyang dai ngai yu ai, dai ni du hkra nye kasha ni, kaw du hkra dai ni du hkra anu wa ni, dai ahkyang de rai lu wa, o, nye kata ni, nye kahpu ni, ya ngai shana devotion galaw. Dai ni kanang ni san gaw gam seng ni, jahpawt devotion galaw. Ngai hpa rai hpe n chye ai. Rai timung, ndai kaja magam bungli hpe ngai dai ni du hkra rai. Dai ni du hkra ngai n tsang. Dai ni du hkra ngai n tsang. Sha na sha aru na, sahte gaw n lu. Karai Kasang shaman kaja ai magam bungli gaw, kadai tsun ai ga, wa tsun ai ga, ning kawa tsun ai ga. Dai majaw wa hpe ngai chyeju dum ai, wa hpe hkrat ai. Nang gaw manu mana, nye matu gaw manu mana shara kaba. Dai hta n-ga, Kawa hpe jaw ya Karai Kasang hpe grau na chyeju ai rai ga, praise the Lord. Ngai hpe dai zawn re Kawa kaya jaw ya majaw ngai Karai Kasang a chyeju hpe jaw. Hpa sanit hpang hte tsang hpang hte. Dai ni gaw tsang chye lu ai, sanit chyawm chye lu ai, tsa chyawm chye lu ai, ya shi byin ai. Rai timung, nye kawa gaw hkrat ai kawa, ngai hpe Karai Kasang shaman ai. Shaloi Kawa pyi dai ram kaja rai yang, nye nawku kamsham ai Karai Kasang gaw dai hta grau na rai ga, kaja Karai Kasang re, praise the Lord. Wa ngai hpe tsawra ai hta, Karai Kasang ngai hpe grau na rai ga, tsawra nga ai. Dai ni ngai hpe tsawra ai. Dai ni yawng gaw Kawa. Anhte yawng hkra Kawa ni kaja hkrai rai nga ai. Ma hpe n tsawra ai Kawa kadai nga nga? Kadai nga? Rai tim, ndai Kawa hta, anhte a Karai Kasang ngu Kawa grau na tsawra ai wa u di mat sai. Anhte a kawa ni, kanu ni, anhte kasha kashu kasha ni hpe n tsawra timung da, shi grau na ma rai ga, tsawra. Nanhte kanu kawa ni, nanhte kasha hpe manam kau tim, ngai galoi mung rai ga, mala na, nga Karai Kasang chyum ga. Dai ni ndai, 1 Yawhan hte anhte hpe madat ni shadaw, anhte mungkan masha ni hpe gade sha tsawra, shi a hkrang bung sumla hte galaw dan. Adam Ewa hpe ra n rawng ai, ra n rawng hkra re ai, Eden sum kata gaw Karai Kasang, kawa shing lum ai kata gaw nga shi. Tinggyeng myit rawng wa majaw, ngai mung pyaw mayu majaw, ndai sha dang gaw ngai mung hkrai wa zawn byin wa na nsen, tinang a tinggyeng myit hpe lata na, n mai sha ai lam si hpe sha kau ai shani, Eden sum kata kaw na, gara de hkrum wa ai, shinggan wa shingmyit nhku kaw na, wa shingmyit shinggan, Adam yan ni, htani htana si ai de hau rai rai. Shaloi Karai Kasang myit n pyaw. Karai Kasang gaw, myit ru ai, myit htum ai, myit malai lu ai. Ngai ndai ni hpe hkawn nan da ai, i shut wa sai kun, shi hkum shi hau rai ra. Ningpawt Ninghpang laika daw ba 6, kaji 6 hta, Karai Kasang myit malai. Ndai mungkan masha ni gaw ndai yang, ya ai wa, ngai ndai ni hpan ai wa, shut sai law. Dai ni anhte Karai Kasang myit malai lu ni gaw n lawm nga majaw hau rai ra. Dan re ai myit malai na gaw htani htana si ai de sa wa na gaw na, Karai Kasang gade sha tsawra ai, shi a sinlung rai nga ai kasha hpe dat na, shi tsun kau ai ga hpe, sha shi si na ra ai, ngu hpe, ngai sha nang hkam la na, nang e kam ai wa hpe gaw, ngai hte bai jahkrum lu na, ahkaw ahkang nang hpe ngai jaw na. Htaw, Kasha Karai Kasang, n ji n mu re ai hpe ni nanhte anhte a matu n dang sa wa rai ta? Nang htaw ngarai de, ngai htaw ngarai de, sa wa na malai. Dai ni Yesu Hkristu wudang ntsa hta anhte matu asai hkaw ai, si hkam ai hkrung rawt wa ai majaw, shi a kasha sinlung hpe jaw ai mung, shi a sinlung hpe shagawm kau ai. Yesu Hkristu shi a asak hpe shagawm kau ai. Nang Yesu Hkristu hpe tsawra ai, nang Karai Kasang hpe tsawra ai rai yang, Kawa Karai Kasang tsun ai ga myit da. Nang shinggyim kawa hpe tsawra ai rai yang, shinggyim kawa tsun ai ga hpe anhte a rai da, madat mara ai ngu gaw, chye chye sha ngut ai, chye na hkan sa galaw hpe a rai da, tsun ai. Shinggyim kawa ni tsun ai ga hpe mung madat mara hkan sa ga shaman lu ai. Ndai mungkan hte nang galu kaba mayu na, nga mai mayu na, asak galu mayu yang gaw, na nnu yan nwa hpe hkrai da, hkungga ya ra di. Tsawra hkungga ai nu wa ni e, ramma ni e, masin moi ngai chye, ngai kawa tai wa jang, myit malai, ngai kawa tai wa jang, oh, moi ngai hpe wa ni dan nga, ya ngai hkrup sha taw sai. E, ma ni, tinang hpe shangai chyinghkai dat ai kawa hpe myit malai hkrum lu shangun. Tinang hpe shangai chyinghkai dat ai kawa hpe kabu gara shangun. Karai Kasang anhte hpe shangun. Dai ni dai gaw, Luka laika daw ba 15 daw kaji 11 kaw na 24 du hkra re lam hpe tsun. Ndai lam anhte yawng hkra chye, dan mat ai kasha, prodigal son, ja dan mat ai kasha. Dai dan mat ai kasha wa hpa majaw kawa hte hka wa ra ta, nambat langai. Dai ni anhte Karai Kasang kaw na jaw hka wa na, dai ni nang kawa, shinggyim kawa kaw na jaw hka wa na, Karai Kasang kaw na jaw hka wa lam, nambat langai wa kaw. Self will ngu ai, tinggyeng myit a matu jaw hka wa. Kawa shim lum ai dum nta kaw na, kawa shim lum ai sumsing dum nta kaw na, kawa shim lum ai ingyin sun kata kaw na, hpa majaw jaw hka wa. Self will ngu ai, tinggyeng myit a matu jaw hka wa. Ndai ma kasha gaw, shi hta kasha lahkawng du ai, kasha lahkawng du ai kaw na, dai kasha kanau wa, shi tinggyeng myit pyaw mayu sa mayu ai, kawa shim lum ai npu kaw na, sa mat wa mayu ai, shi tinggyeng myit gaw, kawa hte hka mayu ai myit masin. Dai ni anhte nanhte ni hta self will ngu ai tinggyeng myit rawng jang, nang hte kawa hte hkau rai na, hka wa ai. Karai Kasang hte nang hte hkau rai na, daw hka wa ai. Ngu hpe dai ni anhte. Nambat lahkawng gaw, dai sahte kasha, self image ngu, rai dum ai, hpu kawa, kawa, rai tam ai, shi tam ai n rai nga, dai kawa manu mana tam da lu ai, shi lu tawn shadu nna, kawa gaw kasha ni hpe tsawra ai, shi hkam nga chyalu garan da ya, shanhte a amwi ni e, nden zawn e na, garan da ai. Dai hpe shi lu ai zawn shadu, kawa garan e rai dum ai. Rai tim, kawa gaw kasha ni hpe tsawra ai rai majaw, kasha ni hpe free will jaw da, kasha ni hpe shang lawt ahkaw ahkang jaw da. သားသမီးတွေကို လွတ်လပ်စွာ ရွေးချယ်ပိုင်ခွင့် ဖခင်က ပေးထားတာ ဖြစ်တယ်။ Shi rai dum ai, rai dum ai, kawa gaw tsun ai, "Wa e, ya nang wa nang garan na sai, kam hpung nga ai, ngai hpe jaw na, sutgan kam hpung, ngai hpe jaw di. Ngai mung aprat ram sai, shi masat ni hpring sai." Anhte maigan na jang gaw, ngai shi masat ni hpring sai, dai majaw, nye lagaw ngai tsap lu sai hkra, ngai hpe ran jaw na nga, sani madu ya jaw na sani. Kawa gaw tsun ai, "Ngai sha e, wa gam dat u, wa nhpu kaw nga yang pyaw ai de, nang hpa ma n tsang na ai, nang hpa ma myit n rawt na ai, nang wa hte hka jang, na nang galaw sha ra jang, nang a baw na salat htaw ga hkrat hkra nang galaw sha ra na ni?" Kawa tsun sai. "Hpa mi rai yang rai, ngai hpe garan jaw rit." Shaloi, kawa gaw kasha hpe shang lawt ahkaw ahkang jaw u. Kai, kasha e, ngai sha nang dai ra nga jang gaw, maw, nang lu hkying ngai ndai hte re yaw. Dai ni Karai Kasang anhte hpe shi kaw na hka wa mayu yang, shi a dum nta, Karai Kasang a dum nta kaw na anhte hka wa mayu yang, nang hka wa na ngu n tsun dingsa Karai Kasang galoi na jahkra ai Karai Kasang n rai. Na nang dawdan na pru wa re ai gaw, anhte a ga. Na tingnyang ni hte na nang dawdan, nang galaw mayu galaw majaw, nang dawdan na nang hkrup sha wa ai. Kawa hte hpa n sa. Hkrup sha. Dai shaloi kawa hte shi hpa rai ta? Separation. Daw hka mat wa shaloi gaw, dai ni, dum nta kata kaw shim lum ai kawa up hkang ai nhpu kaw nga ai shaloi gaw, shinggan kata de na ni sa htu shang na matu lu ai, kadai hpe hkrit ai ta? Kawa hpe hkrit ai. Kawa shingkang, kawa hpung shingkang majaw, kaga kaw na Satan ni, kaga kaw na gunglau ni, shang timung, hei, kawa dung nga mu jang, dai ni nta garen na bai hpung wa. Rai tim, ya ndai sahte ma ndai gaw, shi ra ai lam majaw, shi a kamhpung hpe jaw na, kawa a nta na pru dat ai hte rau, nambat langai, shi hpe hkap madat na ma sa ai. Anhte gaw wenyi rawng ai majaw, wenyi gaw wenyi hpe dawn na re. Nambat lahkawng a dawn na gaw, anhte myit hpe kadai dawn na, ndai mu mada pyaw hpa na ndai dawn. Anhte myit ni hpe, ra marin chye myit ni hpe, ndai mungkan na pyaw hpa lam ni hkap dawn na. Nambat masum hta dawn na gaw, anhte hkum sai asham ndai gaw, anhte hkum hkap dawn. Kawa shim lum ai kaw na pru hte rau, yaw sa na re, a mani rai na nga shi. Ya ndai sate kasha, sensuality, kamagun chyu lu yoi, pyaw daw kadaw hkawm nna, htaw, kawa jaw dat ai aru arai ni, dai pyaw hkawm, ngawm hkawm, se hkawm, je hkawm, lu hkawm, sha hkawm, a hkawm, le kawp rai. Sensuality, kamagun chyu lu jinjau, ya la de amwi ni a lu ba le. Shaloi, wenyi hta mung hkrat sum ai, myit masin hta mung hkrat sum ai, hkumhkrang hta mung hkrat ai ga, kadai a shingwang ladak na pru wa jang ta? Ya dai ni anhte Karai Kasang a shingwang ladak na church, Myu Yesu Hkristu hkumhkrang ladak na shinggan lu de yu, yaw na ra, hkrawk na ra. Dai hta yu. Yesu Hkristu a church, Karai Kasang a shingwang kata kaw nga ai ram, lum ai hpa mung, mungkan ga ntsa hta. Shaloi yang, na na wenyi hkrat sa na, Satan na hpe jaw sai. Ndai scripture Satan hpe jaw sai, Satan gaw shi hpe jaw ai, wenyi hpe jaw ai, shi a myit masin hpe e, ndai mungkan ga gaw jaw ai, shi a hkum shan hpe e, shi a hkumhkrang hpe hkum sai shang jaw ai, ndai masum a jaw hkum jau ai. Shaloi shi a wenyi madang gaw yet yet sha hau ai. Spiritual destitution. Spiritual destitution. Sensuality hpang shi dai gaw a kawm ai, spiritual destitution hte lu ai. Shi a wenyi hta hau ai yet yet. Dai ni hkrat sum ai jang, wenyi hta hkrat sum ai jang, Karai Kasang shaman na, Karai Kasang a ngu kaw na shaman na, nang mung shi kaw hpang nga ai. Kawa tsun ai mung n madat ai, Karai Kasang tsun ai mung n madat jang, shaman chyeju grau lu. Shaloi shi kawa kaw na hpyi la gaw, mahkra re. Ma nnan gaw manu na gaw, a, wora wa de sa yang, wora na wa, ma, a, ta pya jin, le, le, ya, le, ha, ma, lo ban, ma. Nnan gaw dai na. Hpang e ma ai hte rau, pai wai pyi kadai pyi n re, jahtum e hkra de sa ra, wa re ai shakram. Self abasement. Hkrat sum. Wenyi hta hkrat sum ai, hkumhkrang hkrat sum ai, wenyi hkrat sum ai, myit masin mung, sit dat ja ai, hkrat sum ai, hkumhkrang mung, matsat mayan ai. Shi lu ai yawng hkra, wa sa. Ni gumhpraw lu ai yang gaw, shi wenyi dai pyaw na zawn shadu, ndai pyaw jang, ndai pyaw na zawn shadu. Myit pyaw jang, ndai wenyi pyaw na zawn shadu ai na wa re. Maw, Karai Kasang sha ma ju la wa, jahtum ai yawng ma sai mung, ma jang gade sa wa ra. Wa re ai shakram, wa ni hpe jaw ai, shapre sha mayu ai, n lu sha ai, ju hte wa hte hpan san ai. Tsun ga na yang gaw, Juda langai wa rem ra sai gaw, shi a spiritual destitution gaw zero. Shi a wenyi lam gaw nhpu dai, tung ya wa di. Shi a shawan ai hpan hkra ma sai. Shi gaw madu da ai lam hpan hkra ma sai. Dai zawn sumawt. Shaloi yang, sha na lu, starvation gaw sha na lu. Wa rem ai shakram. Dai ni tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, nang anhte Karai Kasang a shingmung kata kaw na, daw hka mat wa lam gaw, langai hte langai hte hkan mat wa gaw, lam sanit, ndai lam sanit a majaw daw hka wa ai. Dai majaw daw hka chye ra ai lam hpe, daw hka chye ai hpe Yesu Hkristu nan tsun da re jang, ya dai ni mungkan a dai hku nan hkam rai ta? Byin pyaw. Dai gaw anhte yawng lawm, ngai mung lawm. Grai pyaw ndai wa sai. Tau, lawdan sen du, lawdan du wa sha, lawdan sen du mahkawn ai mahkawn ngu tim, rang rang gaw pyaw lai wa sai. Dai de kaw ngu tim lawm ga. Ndai zawn e na, pyaw man lai wa sai lam ni, kadai kaw mung rai na ni, ngai sha ni kadai kaw mung rai na, rai na, ngai hkrup sha mayu ai majaw, nanhte mung, dai zawn rai na ni, dai gaw Chyum laika na tsun ai hte dik na lam rai na, dik na ni. Dai majaw, grai n di shit ai ma ni, ya kaw na, ndai zawn zawn e hkrat sum lai, n byin na matu, ya kaw na anhte hpa rai na, sadi ra, ya nam sanit. Self-will, selfishness, separation, sensuality, spiritual destitution, self-abasement, starvation. Sanit, ndai hpe anhte. Dai kaw hkrup sha sai kaw na wa sai na. N hkrup sha na lam n nga, ndai hku hkrup jang, ndai hku nan byin na, Chyum laika wa tsun da. Dai gaw, Kawa kaw na daw hka mat wa ai kasha ni hkrup sha na lam re. Ndai hkrup sha na lam hpe nanhte kasha ni hpe tsun dan jang, nanhte n hkrup sha. Rai timung, ndai kasha wa gaw, ndai kasha wa gaw, dai hkrup re na. Hkrup sha ngut ai hpang shi gaw, myit manai hte bai wa na hpe bai maga ni ga. Realization. Shi na gaw hkrup sha taw ai, ngam mahkawng ma ni pyi, oh, wa shat sha mayu ai, pyi n lu sha ai. Maw ma sahte na wa ya hkam lu sai, labu gaw hte hte wa, wa sa yaw, ju la hte wa yaw. Ju ni wa, wa hkum tsun wa hte pyi n nga ni hte gaw, n nup n na yup di hkrat lu sa. Dan e kaw na shi, realization gaw bai myit sai. Nye kawa, sahte, kawa nta kaw na mayam ni pyi gaw, ndai zawn zawn rai na n re naw, manu mana mu hte sha wa, ya ngai gaw, dai wa ni hpe yaw ai shapre pyi gaw, ngai sham ni pyi n lu sha, kawa nta de dai hkrum rai ta? Wa nta gaw, ndai zawn zawn rai na wa, realization, kaja wa sha, dai hte myit sawn dat ai, myit dat yu shaloi gaw, kaja wa, kawa nta gai, pyaw ai hpe shi, shaloi, duhka hkrum ai shaloi chye hkoi da, hkam sha. Lu mai nang da, nau ma ya nga gaw rai sai. Nang da sara, nang ja wa. Hau, an sha, n lup n sha re, mawhpyi tai taw sai lu. Dai kaw na shi, myit dat ai, oh, nye kawa, nta kaw dai hku rai na. Shaloi jang, hkinghkring ai yawng, shaloi jang, solution, decision, sunghpyat ai. Oh, dawdan ai. Hpa mi nga wa, nye kawa nta kaw na ngai hpe mayam hpang shatai timung, kasha n shai timung, rai nu ga, ngai wa hpang de ngai hkrai da, wa na, dawdan, solution, decision, sunghpyat hte jang. Dan rai wa na, wa na ngu hte rau gaw, shi hta, mi shi shut kau ni hpe yawng hkra hpe bai myit malai kau rai da, lu ai lam hte wa na, nga na shi gaw, repentant solution ngu jang kau rai da, repentant. Tengman ai myit malai hte wa hpang de, wa na ngu dawdan ai hte return. Wa sai, wa hpang de wa sa na. Shaloi, mi state shan hta, a tsawm tsawm re la, kai, shan gaw ahkyeng, Ju kasha nga jang grai sawm na rai nga. Abawng alang grai sawm, grai hkrak, very handsome, charming. Dai pru wa. Kawa gaw, shi pru wa ai shani kaw na, shi kasha galoi wa bai wa na lu, na na, wa na lam de, kasha hpe hpa rai ta, la taw mu. Dai sahte wa, sahte kasha wa, shani shung nye kasha, kanang wa hte hka hkrum nga hkrum ai wa hte nga gaw, hpa mung n ra re wa, a ya gaw, shiga mung n na ma re na, gara hkan e wa du hkra hkrum sha sai jaw, nye kasha, ngai tsawra dik ai nye kasha wa, htaw kasha wa na lam de galoi mung la nga ai. Kawa myit, shi shi dawdan la na hkawm mat wa gaw teng sai. Gade hkum yu tim n lu na dawdan na hkawm mat wa gaw teng sai. Rai timung, kawa myit ru. Dai ni Adam Hewa wa de shan dawdan la na gaw marai hte sa na matu dawdan la tim, Karai Kasang myit ru taw, bai kye la na matu myit ru taw. Dai ni dai hte maren ndai kawa hte mung, htaw kasha hkrum mat wa, bai wa na matu, la taw, kasha matu tsang hku. Shaloi, la nga shaloi she, htaw de na wa, ndai kara gaw ashep ashin, nungpak nunggup ngu, ndai gaw ayai aya ai. Wa hkam. Shu woi na kasha, ye moi de manang taw na rai. Ya gaw ahkying ahpu wa shak gaw, wa hkyi gaw pa mare. Ush! Dan re hpe kawa hkoi la. Ahpum chyit. Tsawra ai nye kasha e. Ngai sha e, ngai sha e. Ngai tsawra ai ngai sha e. Kasha e. Wa hte n kyin dam sai, wa ngai nang hte n kyin dam sai. Ngai grai shut ma sai. Ngai hpe mayam sha shatai la sani? Na kasha ndai timung mayam sha shatai la sani? Kasha chyawm, wa gaw, hpa rai na gaw ngai sha e. Wa gaw, da nye kasha pru wa gaw na, nye kasha dam mat tim, nye kasha bai wa na re, ngu hpe wa nang hpe la nga ai. Nang hpe tsawra ai gaw wa re ai. Dai ni Karai Kasang anhte hpe la nga ai. Karai Kasang a shingnung kaw na pru mat wa ai. Tengman ai myit malai hte bai hkawm rit a, wa ga. Reconciliation. Dai ni Karai Kasang nang hpe la. Nang hte ngai gaw bai ram sai law, ngai sha e. Nang gaw wa kasha majing bai rai sai law, reconciliation reign. Shanhte Yuda ni hta kasha ajet ni hpe kawa kasha ajet re ai mung, lachyawp galoi mung chyawp ya ai, htum tsan nga. Shi lachyawp mung ma shamat sha kau rai sai, dut sha kau hpa mung nga sai hpe, kawa gaw, na na, nang hte ngai bai ram ai lachyawp re yaw. Nye sha hpe sa. Kawn tawn dai. San u, nga sa, dai ni ndai wa dam mat ai kaw na bai lu la sai, si mat ai kaw na bai hkrung sai, ndai nye kasha hpe ngai, tsawra dik ai kasha hpe ngai bai lu la sai. Kawn tawn dai, anga na ni sat na poi galaw ga, shi na ya n tsam mat sai, shi ai roi ya na hka shin kau ya mu, atsam na n-gup n hkrup kau ya mu, palawng nnan bai jahkrum yang, nye kasha rai sai, reclothing. Palawng nnan bai jahkrum, reclothing. Sahte wa a kasha tai na palawng, mayam ni palawng hte sahte kasha palawng hte n bung ai. Sahte kasha palawng bai jahkrum ya ai, reclothing. Dai ni anhte bai dam mat ai kasha ni Karai Kasang hpang de bai wa ai shaloi gaw, Karai Kasang a ningja anhte hpe bai hkau ai ga. Dai hpang kawa, kabu gara lam gaw rejoicing. Kru hpa jahtum n re, sha galu ai, dam mat ai kasha hpe wa n jaw. Dai ni tsawra hkungga ai Miwa hpunau ni e, nanhte hpe mung, nanhte kawa ni dai zawn tsawra sa na re. Dai hta n-ga, dai ni anhte tsawra ai, anhte a sumsing kawa gaw, galoi mung htani htana tsawra nga ai kawa re ngu hpe dum let, dai ni tsawra hkungga ai wa la ni e, ndai Karai Kasang a tsawra myit hpe la na, tinang a kashu kasha ni hpe mung, dai tsawra myit madun lu ai ni kawa ni tai ga, kasha ni mung kawa ni hpe tsawra myit madun lu ai kasha ni tai ga, nanhte shut ai lam ni hpe wa ni hkra ru ai. Lang ni America gaw, ndai lu u yung gaw, dinggai dingla ni nga ai lu u yung dai gaw, dingla langai mi hpe kasha ni n bau lu na n re ai. Shanhte n lajang lu ai jang, gara de sa da nga jang, dai gumgai dingla ni nga de a rai. Sa sa. Kawa gaw, sa sa ai shani kaw na, shi kasha yan kanam gaw hpe n tsun sa na, wa e, ya na bat rai jang, bai sat chye na yaw, wa sa sa nga u. Dai gaw, hpawt jaw kau da, dai lu u yung na yi hpan e, shi de san ra na yawng hpang na hpan jaw ai. Wa mung jang, a kabu kasha ni e san na re. Dai bat ni hpri yang, dai kaw na shi a manaw manang ni hpe tsun ai, nye kasha ni hta ndai bat e sa wa na ra ai. Kasha ni wa na ra ai. Bat ni na yang mung, bat lahkawng na yang mung, bat masum na yang mung, laning ni na yang mung, masum ning na yang mung, shi ning na yang mung, n sa she, si wa. Kawa dai a myit masin hta, kawa dai a myit masin hta, shi wa jang, kabu kabu rai, kasha ni hpe la. Dai ni, nanhte kashu kasha ni hpe, kawa ni gaw, dai zawn zawn e na, nanhte n ja timung, kawa ni gaw tsawra myit de a bare galoi, la, galoi wa wa na pru, galoi wa wa na pru, nga, la nga ai kawa ni re, ngu hpe, tsawra hkungga ai kawa hpunau ni hpe, ndai ram mi n-gun jaw dat ai law, law ma ntsa Karai Kasang shaman chyeju jaw u ga.